Srangsalo Tripura Fire and Emergency Service Department ni fireman tei driver ni merit list dakti dakti rwjaknani bagwi khadumani phunuklaikha Umakanta Rwngnok bwskango. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithani 2022 bisio Tripura Fire and Emergency Service Department ni fireman tei driver recruitment tlangnani bagwi physical examination khlaijakmani yagulo 2025 bisio writing exam tei viva naharjakmani koktwma. Phiyaba aswk sal kwdwkmani laithangmani yagulo phano merit list ongkhorya a patimungno rwgwino srangsalo khadumani phunuklaikha Umakanta Rwngnok bwskango. Merit list ni bagwi phaio, tamo hinkhe chwng 2024 bisio chwngno viva naharjago, hwnkha hinkhe aboni pore o simi kuno update maya kho, chwng naio je chini merit list jati jati koyek din bisi, 7 din ni bising rogo no chwngno complete khai rwnani, chwng aboni bagwi chwng oro phaio, tamo hinkha hinkhe kwbangma bisi 3 bosor wngwi thangkha je chini Tripura Police ni recruitment khaijakmani je chini physical naharjakha tei writing exam wngkha tei chini viva complete wngkha, viva complete wngmani pore o chwng tabuk jodi kuno chini update maya kho hwnkha hinkhe chwng o jaga chwng chairman sir bai malaina phaio headquarter o, tamo hinkhe chini o recruitment tongmani dati dati no complete khainani bagwi hinkhe tini chwng sir bai malaini chwngno je sao o jaga sir chwng phainai police ni candidate wngwi phainai oro chwngno sao je bisingo thangwi chwngno bisingo thangwi char pach jona thangwi kok sai mano hinwi sao, tamo hinkhe hinkhe o jaga thangwi chwng himwi dol dol thang manglak ayango. Hinkhe sir chwng chwngno permission rwkha je chwng char jona bisingo habwi chairman sir bai malainani bagwi. Hinkhe chwng tabuk thangnai bwskango, omoni pore o tamo wngnai chwng sir bai kok sanai. Hinkhe chwng sir bai omoni kok sanai merit list jati jati chwngno rwnani wngthung, hinkhe complete jati no khaijakna wngthung. Central process দেখলে এসএসসি আমার পাশের বাড়িতে দুইজন ক্যান্ডিডেট সিলেক্ট হয়েছে এবং এই অবধি তারা চাকরি করছে। আর আমরা এখনও পথে এসে ফায়ার সার্ভিসের ডিপার্টমেন্টের হেডকোয়ার্টারের সামনে এসে ধর্ণা দিতে হচ্ছে, হয়তোবা সমাবেশ করতে হচ্ছে, নয়তো শান্তিপূর্ণভাবে একটা মিছিল করতে হচ্ছে, স্যারের সঙ্গে দেখা করতে হচ্ছে। এখন আজকে আমরা যখন এখানে একত্রিত হয়েছি, ডিরেক্টর স্যার বা joint director sir সবাই চলে গেছে, কাউকে আমরা পাইনি যে তাদের সঙ্গে আমরা একটু আলাপ আলোচনা করব যে আমাদের প্রসেস কতটুকু এগিয়েছে। তাহলে আমরা নিরুদ্দেশ বা নিরুপায় হয়ে এখনো পর্যন্ত এখানে আসতে হচ্ছে। প্রত্যেকটা বারই আমরা এখানে আসছি। প্রত্যেকটা ক্যান্ডিডেটেরই একটা বয়স লিমিট থাকে, আর যার মধ্যে আমরা বয়স উত্তীর্ণ হয়ে গেছি। যারা এখানে আছি হয়তো বা কেউ রয়েছে, কেউ উত্তীর্ণ হয়ে গেছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.